Өлөөнү өрүһү туоратараллар үлэлэригэр өрөбүлүүссүйэ буолла диэххэ сөп. Уонунан сылларга тутуллан турбут сыана суулунна, олохтоммут бэрээдэк уларыйда, пассажирдарга бэрт бөҕө буолла. Бу урбааны аҥаардастыы баһылаан олорбуттарга саҥа таһааччы эбиллэн, ону нэһилиэнньэ өйөөн балаһыанньа тосту уларыйда. Ол эрээри итинтэн ситимнээн сиэрдээх ыйытыылар биллэн турар күөрэйэн тахсаллар. Урбааҥҥа сиэрдээх күрэстэһии мэктиэлэнэр диэн этиигэ бүгүҥҥү биэриибитин биһиги күндү көрөөччүлэрбит туһаайабыт. Бүгүн биһиги бу буола турар сокуон хараҕынан көрүөхпүт уонна хонтуруоллуур уорганнар бэрэбиэркэлэрин түмүгүн истиэхпит. Ону таһынан маннык киирсиигэ уопсастыбаннас кыттыытын регламена хайдаҕа диэн барыбытыгар туһалааҕы быһа эпииргэ кэпсэтиэхпит. Уонна урбааҥҥа сиэрдээх күрэстэһиини хайдах олохтуубут диэн ыйытыыга хоруйу көрдүөхпүт. Олох үһүгэр биэрии бэнидиэлик күҥҥэ саха телевизорыгар быһа эпиир үлэтин саҕалыыр. Онон күндү көрөөччүлэрбит биэриибитин бүгүн сэргээн көрүҥ, көх-нэм буолаҥҥыт бүгүҥҥү тиэмэҕэ кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Төрдүн 238 97 уонна 8 914 279 22 62 диэн устуудьаҕа үлэлиир түлүпүөннэрбит нүөмэрдэрэ. Онон бүгүҥҥү тиэмэҕэ кэпсиибитин саҕалыыбыт, сэргээн көрүҥ. Урбааҥҥа сиэрдээх күрэстэһии мэктиэлэнэр диэн бүгүҥҥү биһиги тиэмэбит. Онон бүгүн биэриибитигэр Бу тиэмэҕэ ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбыт биир-биир түһүмэх ахсын киирэн кыттыһан иһиэхтэрэ. Онон билигин бастакы түһүмэххэ биһиги ыалдьыттарбытын ыҥырабыт. Ол курдук көрсүөххэйиҥ Семен Николаевич Коркин уонна Артем Романович Ильин. Баҕалыстык кириэххэйиҥ. Дьэ, Семен Николаевич Коркин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин транспорын уонна суол-иис хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы көрдөрүөххэйиҥ. Артем Романович Ильин, Дьокуускай куорат транспорын борокуруора. Үтүгэн. Үтүгэн. Бу тиэмэҕэ дии, оттон урбаан эйгэтигэр маннык сытыы түгэннэр үөскээтэхтэринэ, биллэн турар, государство тутуа кыттыһан, дьаһайан барара кыаллыбат дуо диэн вопрос үгүстэргэ турар. Бу түбэлтэ хайдах барыта социальнай ситимнэҥэ быһаарыллан оннун булла диэн ханаалар бааллар. Инньэ хайдаҕый, баҕалыста? Отун бу күннээххэ тиэхэ баҕар күндү көрөөччүлэргэ сиһилии кэпсээн хаалаатахха тун бастакынан туран бу Якутск Нижний Бэстээх туһунан кэпсиэхэ паромная переправа пассажирская переправа этэргэ ылыманы элбэх индивидуальный предпринимателлэр именно үлэлээннэр дьону таһаллар диэхэ паромный переправа туһаҕас таһаҕына бар бу пассажирскай перевозкалар эмиэ олох актуальнайдар буолтарын эптиэхэ ону отон этэргэ дылы именно лицензиялаах үрбүт уонча перевозчик баалар манна оттон үс бөлөх буолар үлэлэһэ дьаллар ол курдук биир леновод сервис баар биирэ ленотранс тэрилтэ баар бу ЖДЯ пассажирскай перевозкаларын дьарыктанар уонна Ленатурфлот тэрилтэ үлэлии дьаллар ол иһин оттон этэргэ дылы маны хайаан кыратык кэпсии булах оттон бу үксүлэр оттон бары индивидуальный предпринимателлэр ол иһин этэргэ дылы оттон маннык лицензия оҥороннор докуменнарын эпкэ оҥороннор оттон кыра кыратык үлэҕэ киирэннэр оттон хамсаһаллара киирэллэр буолар ол курдук оттон бу ааспыт выходнойга оттон этэргэ дылы биир перевозчик эмиэ оттон докуменнарын хитэрэн бу именно бу үлэтигэр эмиэ халхаата диэххэ Оттон манна кыракый вопростар именно бу хана түһэрээһинигэр, именно бу туох тахсыытыгар уонна бу дьон определенный маннык сорох өттүгэр негативнай өттүтүн да бааллар, позитивнай өттүтүн бааллар этэргэ да улиттан этэргэ оттон главное үлэтин хаҕалаата, онтон кыра-кыратык дальше бара туруохтаах диэн толкуй бар. Артем Иванович. Бастуулах көрөччүлэр, оттон бу балаһынньаны биһи эмиэ билэбит, толору хонтуруоллаан олоробут, онно кыратык сырдатан этэр буоллаххына, уу транспорын үлэтин толору биһи ол эбэтэр Саха сирин транспортнай прокуратурата көрөр, бэрэбиэркэлиир. Уонна ол үлэ на постоянной основе диэххэ наар үлэ бара турар, бэрэбиэркэлэр бараллар. Бу навигационный период диэн хаалыныгыттан маай ыйыттан ыам ыйын ыһыл ыам ыйыттан хаалаан бэрэбиэркэ бөҕөтө барар. Оннуттан холобур билигин билиҥҥи түгэн билиҥҥи бириэмэҕэ уже 139 сокуон киһитэ көрүлүннэ, булгунна. Ол бэрэбиэркэлэр түмүктэрэ буолар. Онтон бу балаһыанньа үөскээбитин этэр буоллахха, бу Семен Николаевич бүтүн курдук дьиҥинэн конкуренция уруккуттан баар. Өссө тоҕону сыллартан бу хас да тэрилтэ оҥоһуллан үс үс кыахтаах тэрилтэлэр бааллар. О Лена Турфлот диэн, Лена вот сервис, онно Лена Транс диэн. Конкуренция дьиҥинэн баар. 12 предпринимателлэр бааллар, урбаанньыттар. Ол кинилэр буллаана уруккуттан ким эрэ эрдэ кэлбит, онтон ол кэнниттэн Эбии ити үлэҕэ киирэн, эмиэ оннук же конкуренцияҕа киирэн, ким эрэ эрдэ, ким эрэ хойут үлэлээн итинник бу билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлээн кэллилэр. Ону таһынан өссө ценовой конкуренция туһунан этэр буоллаххына, биир тыһыынчаары буолбакка, билиҥҥээҥҥэ дылы чэпчэки сыанаҕа ити атын ити кыра катердар буолбакка, туох Рукавишников диэн теплоход сылдьар этэ, билиҥҥээҥҥэ дылы сылдьар, ол гынан баран кини маннык туох туспа расписаниелаах онон сылдьар. Онтон Лена Турфлот буллана Валдай диэн эмиэ техникалаах, ол буллан эмиэ расписаниенан сылдьар. Билигин буллан ити эбии ити Сулус диэн компания ити дьиҥинэн түөрт урбаанньыттар бииргэ бииргэ биир лицензиянан үлэлии киирэн үлэлээбиттэрин ити хааламмытыгар ити нууччалыы эттэххинэ резонанс диэххэ маннык кыраайдаан таҕыста. Онтон ити барыта бу конкуренция туга буолар түгэнэ буолар. Бэрибиэккэлэр буолбуттара. Бэрибиэккэлэр Бэрибиэккэ түмүгэ хайдаа баар? Бэрибиэккэ түмүгүнэн онтон сокуон кэһиитэ бар. Онон хэбээстээн Российская Федерация административнай кэһиилэр кодекстарынан 11.8 диэн статьятынан буллаҕына административнай ити икки өттүттэн бар. Икки өттүттэн бар. Онно буллаҕына биһи контролирующий органы кытта Ространснадзор үлэһиттэрин кытта наар бэрибэккэ ыытабыт. Оннотон кэһиитэ үксүн билиҥҥи түгэҥҥэ туох диэн буолар. Оттон ааспыт нэдиэлэ дылы нарушение пассажировместимости диэн ноччулуу эттэххинэ. Ол аата буллаана Элбэх киһини киллэрэллэр. Элбэх киһини киллэрэллэр. Катерга буллаана 11 киһи киириэхтээх. Ону буллаана аны тутуспакка икки өттүттэн уруккулар даҕаны, билиҥҥилэр даҕаны били бэрэбиэккэ уһуох кэмигэр дуу хайдах дуу оннук оттон элбэх киһини ыла сатаан уочарат эмиэ даҕаны уочарат элбэх баар элбэх таххар эмиэ куһаҕан онон көрөннөр миэстэлэрин толору сатаан оннук бар айанныыллар. Сокуон ирдэбилинэн оннук көҥүллэммэт 11 эрэ киһи киириэхтээх. Ону биһирдиибит, онон хэбээстээн итинник дьыалалар көбүтүллэн, онтон туга накаастабыл миэрэтэ штраф буолар. Штраф, онтон ити бастыы киирбит урбаанньыттарга буоллаана хэритии курдук. Онно предупреждение диэн бар, онно штрафные санкции. Онно хэритии бэрдибит. Салгыы күндү көрөөччүбүт бүгүн биһиги биэрибитигэр бу дьону таһар урбаанньыттар итиннэ бэрэстэбиитэллэр кэллилэр, онон кинилэри билигин студиябытыгар ыҥырыаххайыҥ. Сергей Васильевич Владимиров, Сулус тэрилтэ салайааччыта, баһаалыста киирэн олоруоххайыҥ. Үтүө киэһэннэ. Олег Васильевич Татаев, Лена Вот сервис тэрилтэ бэрэстэбиитэлэ, представитель от Лена Вот сервис. Добрый вечер. Ага. И Суханов Евгений Петрович, ООО «Лентранс», заместитель гендиректора по снабжению. Ага. Өп, дьэ, Сулус тэрилтэ халайааччыта Сергей Васильевич, оннубутун буллубут диэн этэр кыах баар да баһаалыста. Би отойун хүббалта күнүттэн үлэбитин саҕалаабыппыт. Уонна тон хин биир арыы дьоҥҥо эргэҕэ бу эрдэ үлэлии дьон тэрилтэлэргэ соһуччу буолуон сөбө буолуо. Ол иһин кыра тон туох ажиотаж диэххэ дуу таххаарытта. А так бу сүбэ мунньахтар буолаталаабыттара. Уонна ол кэнниттэн дьэ үлэбит билигин олох штатном режиме барыта этэҥҥэ үчүгэй аһаат бара турар. Олег Васильевич, сейчас идут обсуждения в разных инстанциях с участием перевозчиков. Понятно, что как раньше уже не будет. Как дальше? Ну, у нас пока акцию мы сделали недельную по 300 рублей, как бы. Сейчас не знаю, вот, обсудим разговоры, ну, по поднятию цены, как бы там. Но как бы, как сказать это? Я не могу это принять одно, за себя, ну, как бы, в одно положение, грубо говоря. Ну, мы соберемся вечером, нас там 12 прибыло предпринимателей, мы будем обсуждать, как бы, дальнейшие действия, так скажем. Все вместе? Да-да, все вместе. Ага. Евгений Петрович. Да-да, я поддерживаю Олега. У нас сейчас пока директор в командировке приедет, и все равно тоже будем. Совещание у нас будет по части цены. Угу. Пассажирам это выгодно, да? Но когда есть конкуренты и цены приемлемые, но с экономической точки зрения так долго, ну, вы вместе не протянете. Это Верно. Факт. Как видите дальнейшую работу? Пожалуйста. Ну, я думаю, что нужно прекратить вот именно агитацию, то, что как мы за здравую конкуренцию. Но она должна быть здравая, то есть не делить по расам и так далее, и так далее. Ну и как бы по рукам ударить и дружно работать, потому что река как бы одна, ситуация разная бывает на реке, как бы, ну и взаимопомощь. грубо говоря, друг другу в любом случае нужна будет. Эһэн ааты хайдай. Чэпчэки хынаҕа биллэн туруттан экономическай өттүнэн көрдөххө киһи улаханнык. Тут биһими эдде бу үлэлии кирэби саҕана аҕыстым мөөхтен хыналаан кидэхпитти. Онтон дьэ бу конкуренция хамсааһыныҥа ханабыт 5 мөөх түһэн хаалбыта. Уонна бу Леновод сервис сыаналарын 3 мөөх оҥорбуттара. Вот оннук бу те где-то неделю курдук үлэлээтибит хананан. Онтон поток билигин дьон эргэ хырыыта элбээн хаалла буолаах бии көрбүтүнэн. Хына түһэн эмиэ хырыы өлбүүр буоллаҕай. Дьон кыра оҕолордоох да дьон хырыыта өлбөөтө. Онон би би ханабытын тутабыт бу биэс мөһөөххө бу сезону навигацияны хапыхпыт тиһаныбыт. А что мешает вот общую цену найти, договориться? Именно? Еще не пробовали. Просто воду только льем и все. Мы только вот начали более-менее разговаривать, так скажем. Тогда все еще впереди. No. Евгений Петрович. Тебе? Что? Вот насчет цены. Экономической точки зрения это как бы для всех невыгодно. Очень невыгодно. Угу. Работаем в убытке себе. Ну, я не знаю, все равно все найдем общий диалог. Угу. К единому мнению придем, думаю. Угу. Ну, для населения это хорошо, да? Да. Где дешево, они идут, как бы, да? Но дальше как-то мирно, дружно. Ну, желательно, да, как бы. Надо жить и работать. Сергей Васильевич, а когда көрөҕүн кэпсэтиэттин иннигитин? Иннигитин биир биһи тохтону өсөөр да хайыр даҕаны топпу сохпуллаҕай. Үчүгэй үлэлии дьабыт сыһыаммыт эмиэ үчүгэй. Бу Лена вот сервис, Лена транстарга тары тохтоон онно тохтарбыт сохтар разногласия хоох. Просто ханабытын биир ханан булуохпут диэханыыбын. Уонна үлэбит оттон бара турар буоллаҕа. Семен Николаевич, аһынан. Мен туох диэх баҕарабын дии отон бастакынан туран маннык дьону таһааһын үлэтэ диэн оттон этэргэ дылы дьоҥҥо диэн буолуохтаах манна буоллаҕына киһи маннык услуга качествотын киһини маннык көрүөһүнэ киирээһинэ тахсааһына туга маннык улахан проблемата суох например киһи кэлэн баран төбөтө ыалдьыахтаах например бу хайдах ким эрэ ханна эрэ конкуренциялаах тутуохтаах ту онтон биир өттүнэн этэр буоллахха ол иккис өттүнэн этэргэ буоллаҕына манна конечно бу санкциялар эйин күүскэ оҕустуо диэххэ сөп перевозчиктары сыалым манна бу бу речной эрэ транспорга буолбакка сыалым транспорка диэххэ сөп манна булаттан улин эмиэ тыһыналарын кэпсэтиэхтэрэ диэн санаа бар. Билигин биһиги реклама арыахпыт, реклама кытта биһиэхэ норуот дьокутааттар кыттыһыахтар бииргэ буолуҥ ыраатман тэмэҥ. Өлүөнэ өрүһү туоратар катердар айдааннара бу эйгэҕэ баар балаһыанньаны кыһалҕалары ырылаччы көрдөрдө. Олору хайдах быһаарыахха, сааһылыахха сөбүй? Биһиги салгыы общественность кыттыытын регламена диэн бу биэрибит иккис түһүмэҕэр бу тиэмэҕэ туһаайыахпыт. Биһиэхэ ыалдьыттар кыттыһаллар. Билсиэххэйиҥ Андрей Михайлович Находкин, норуот дьокутаата. Көрдөрүөххэйиҥ, кэлэгэлэр. Андрей Михайлович Находкин, норуот дьокутаата. Захар Николаевич Никитин, норуот дьокутаата. Уонна Сергей Егорович Анисимов, уопсастыбаннай балаата олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна транспорт хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ. Уопсастыбанниктар, дьокутааттар бу быһыы-майгы сокуон иһинэн барарыгар көмөлөстүгүт, кэмигэр тиийэн, ол эрээри дьоҥҥо биһиги баҕардахпытына кими сөбүлээбэппитин дьарыйар кыахтаахпыт диэн санаа үөскиэн сөп диэн баар. Манна холобура бу уопсастыбаннас кыттыытын регламена маннык түгэҥҥэ балаһыанньа хайдаҕый? Баҕалыста. Ото урбаан эйгэтэ бэйэтэ сокуоннарынан салаллар. Онон буоллаҕына ханнык даҕаны итиннэ судаарственнай сулууспалаах даҕаны, судаарственнай тэрилтэ даҕаны быһаччы бу маннык буолуохтаах, бу манан айаннаан диэн ороһор бырааба суох буолар. Онон ити күрэстэһии эрэ баар буоллаҕына сыана түһэрин биһи илэ чахчы көрдүбүт. Бу уолаттар таххан үлэлээбиттэр аҕыйах хонук буолла. Уонна номнуо хас даҕаны түһүмэхтээх улахан таһымҥа кэпсэтиилэр буоллар. Бу эбиэт кэмигэр биһиги республика общественной палататыгар бу боппуруоһу эмиэ көрдүбүт. Ама хайда эрэ балачча бу бириэмэ астаан аайы сааһыланыы баран иһэр курдук. Уонна бу хаамыы ыарыылаах боппуруос турбута бүгүн буолбатах. Ону биһи эмиэ бэлиэтиибит, ону билинэбит. Холобура, үйэ чиэппэрэ бу биир тэрилтэлээбит эбит буоллаҕына, ол былаһын тухары нэһилиэнньэ, норуот бу боппуруоһу мэлдьи туруорар этэ. Уонна туруорар боппуруоһа биир. Сыана чэпчэхтээх. Сыана үрдүк диэн. Ону холобура босхону эрэ үрдүнэн айаннааһын диэбэттэр эбит. Балачча удамыр буолуохтаах диэн. Онуттан өйдүөхтээх ба. Ырыынак ону ырыынакка үлэлиир дьон өйдүөхтээхтэр. Бу нэһилиэнньэҕэ услуганы оҥоро олороллор. Онон киниэхэ сөптөөх суолу тэрийии. Ол ыарыылаах боппуруоһу дьэ бу биир тэрилтэ үлэлии таххан уонна конкуренцияны үөскэтэн бүгүн арыйда. Уонна то дьон настроениета, дьон көтөҕүллүбүтэ, түмсүбүтэ көрөргө үрдээх үчүгэй. Бу сыана түстэ диэн. Биһиги эмиэ ити боппуруоһуттан этэбин дии бүгүн эрэ үөскээбэтэҕэ. Уонна то олох бу ылсан бу үс сылтан бэттэх Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыга хаалтата уонна Илин Эҥэр улууһун баһылыктара итиннэ кыттыһан уонна биһиги бу Илин Эҥэртэн талыллыбыт 10 депутат ити вопроска кыттыһан правительствоны кытта үлэни аҕалаабыппыт. Бу бастакы хардыы. Бу билигин буола турар. Уонна түмүккэ тиэмэтэ аны балаһыанньа урукку буолбат, уларыйбат. Билигин дьэ конкуренция өттүгэр, бииргэ үлэлээһин, тупсуу өттүгэр, сыана чэпчээһин өттүгэр барыа. Уруккулуу үлэлээһин аны хатыланай буола диһанным. Онон буолла биһи перспектива курдук бааспыт республика бюджетин чопчулааһыныгар эмиэ бу 10 депутат эмиэ этиибитин киллэрэн турабыт. Республика бюджетиттэн бу салгын да подушкалары диэххэ ылыыга эмиэ өйөбүл буолуохха наада диэн илин эҥэрдэргэ диэн. Оччоҕуна биир тэрилтэ, иккис тэрилтэ баар буоллаҕына хайаан да сыана түһүйэн. Тоҕо этэргин билин күһүн кэлиэ, хайтары буолуо, анаһаас хайтары буолуо, сыана хайдах курдук ыстаҥалыырын көрө сылдьабыт дии. Интэн дьон сүрдээҕин сонньуйар уонна хомойор. Хайдара талбыт сыананы туруоран этии курдук балаһыанньа үөскээн хаалла. Онон буоллаҕыттан киһи хармаана барыта биир буолбатах. Кэлии барыы оһуоба күһүҥҥү ааска өттүгэр. Правительство даҕаны, Ил Түмэн даҕаны ити вопроскаттан олох туора туран хаалбат. Ону эмиэ өйдүөххэ наада. Бу бэйэ кырдыгар күннээҕи үлэ быһыытынан ити бара турар. Холобура ити муостан тутуута ырааҕа көрүү буолар. Муостаны тутуу дьон паромҥа анньыспатын диэн айаныгар улахан массыыналар эрэйдэммэтиннэр диэн күһүн саах хайдах буолар ити аллара бэстээ көрөбүт диэбиһиги киһи тыынар да усулуобуйата суох буолар барыта улахан массыына буолар эбэтэр буолла паромҥа хайдах сааһыланыы барда билин урут хайдах этэ мин өйдүүбүн ээ урут паромна хайдах айанныбыт ким тумсун укпут урут киирбит ол барар массыына бөҕө дьоннор охсуһуу да тахсар күнү күннээн олороллор билин бэрээдэктини барда дии Онон дьэ бу кыра кыра иэннээх маломернай диэн буолла. Моторкаларга эмиэ итинник кэм кэллэ диэн. Онон буоллаҕына барыта орун-оннун булан бу уолаттар механабар оннуларыгар киирэн сыананы итинник хөбүгэр үчүгэй баатык түһэрэн эмиэ оннун тойун булан үлэлээн хамсаан барыахтаах. Уонна төттөрү оҕотүү биир монополия билигин мантан суох буолар. Эмиэ өйдүөхпүтүнэн. Сергей Егорович, бүгүн элбэх буолла диэтилэр дии. Ким Андрей мен эппитин курдук эмиэ биһиги четвертэн саҕалаан аса да тоҕустан бу икки ото күрэхтэр тэрилтэлэри кытта көрсөн кэпсэппиппит. Барыларын кытта? Иккиэннэрин кытта. Общественная палата аатыттан председателбит Станислав Семенович уонна бу урбаанньыттар хамыйаларын председателэ Григорий Ольга Григорьевна уонна мен эппиттэрин курдук Анисов Сергей Егорович буолуп киирэн икки кинилэр тохтуур пешалара киирэн бэсиэдэлэһэн туох ыарахаттар баалларын билсэн тонна конечно бастаан өйдөөх ажиотажтаах эбит этэ дьоннор били сыа оҕус санаан сыа оҕус кэпсээни кэпсээн барбыттара онуттан биһи араас эппиппит законнай буолуохтаах диэн уонна конкуренция буоллаҕына здоровай буолуохтаах диэн уонна маннык бэйэ тас көрүҥүн көрөн хайдыһыыны ыытыр олох тохтотуохтаахпыт диэн онон биһи барбаппыт диэн бу сыыһа диэн биир киһи сыыһар буоллаҕына ол киһи бэйэтин бэйэтэ буоллаҕына кини кини кыайан тохтоппоккун ол киһи баҕар кырдык аһаабыта буолуо баҕар кырдык возбужденный баҕар ахнай буолар киһи онон буолла ол оннук хайп оҥорбокко үлэнэн дьарыктаныан тэрээһинэн дьарыктаныан диэн биһи ыҥыран бараммыт кэпсэтэн бараммыт дьэ бу общественнай палатаҕа икки хамыыһыйа кыттыһан бу бүгүн төгүрүк остуол ыыттыбыт. Оннуттан бу бүгүн баар дьоннор бу бары кэлбиттэрэ прокуратура туспа мунньахтаабыт этэ бэйэтэ. Онон буоллаҕыттан бу дьоннор бу сокуоннай өттүнэн конкуренция хайдах барыахтаан туһунан үрдээх элбэх информация ыллар. Онон норуот санаата этилиннэ бу баһылыктар нэһилиэнньэлэрин аатыттан кэлэннэр үрдээх үрдүк эттилэр. Отто бу хамсаан дьиҥинэн Үрдээх дириҥ хамсааһын. Бу Заречнай улуустар диэн үрдээх улахан улуустар. Үрдээх элбэх киһилээх, емкостаах улуустар. Өскөтүн кинилэр турунмут буоллахтарына, ол аата муус хамсыыр курдук, көмүөл муһу барар курдук күүстээх хамсаа. Онон баҕардахтарына тэргэ ылы төһө баҕарар конкуренцияны тэнитэн, күүскэ үлэлээн, бу уолаттар поддержкалаан, бу сулус иһинэн киирэн, саҥалыы үөрэнэн. Бу, конечно, лоция, лосманнар үлэлэрэ уу үлэтэ үрдээх ыарахан үлэ, үрдээх эппиэттээх үлэ, үрдээх кутталлаах үлэ. Дьэ, онно кинилэр ити куттал хуакынаттан да дьоҥҥо. Бу биһиги дьоммут барыта решниктэр үөрэхтээх дьоннор, урукку дьоммут, кырдьаҕастарбыт. Хүббээттэл сута биһини, конечно, олох безопасно хааччан таслар диэн билиниэххэ наада. Уонна олортон ол конкуренция олохпунан, конечно, монополия үөскээн хаалбыта. Ону бу бүгүн биһи көрөн олоробут бастакы мин олох үөрэн тураммын бу бэйэм заречье олохтооҕу ньанаммын буллаҕына улаханнык үөрэбин бу биһи дьоммут сыана түһүтэр оттон бу бар эппиттэрин курдук депутаттар хам үлэлэрэ булла кинилэргэ правительство ханна да отчуоттаатылар да бастаан дьэ илин эҥэр улуустар наар сыанабыт хаһан түөр ыана наһаа үрдүк диэн онон дьэ итиннэ улахан хамсааһын буолла диэхин Телефон кэллэ студияҕа истиэххин баҕалыста. Алло, үтүөкэһинэн. Алло. Үтүөкэһинэн. Үтүөкэһинэн. Алло, истэбит. Истэбит. Ага, Масаха Михас кемин маннык вопростаахпын мин Госкомценҥа былырыын сурук суруйа сылдьыбытым. Хэп тоҕо ити сына кыайан контролламматы, регулировкаламматы диэн. Хэп онно була миэхэ харда хурук кэлбитэ биһи социальный контрактпыт суох диэн. Ол иһин биһи кыайан ньэмэһэйдэспэппит диэн. Ону була халгы хаһыспытым социальный контракт буоллаҕына социальный бу ситимнэргэ, суолларга эрэ оҥоһуллар эбит диэн. Ол аата мин өйдөөбүппүнэн бу аллараа Бэстээхтэн Дьокуускай куоракка ыллайан социальный суох суол буолбатах дуо диэммин вопрос ыйытарынабын уонна социальный буолбатах буоллаҕына биһиги социальный гыныахпытын сөп дуо диэн. Тоҕо диэтэр бу эбэ биһи республикабыт ровно иккиэн хайытан олорор уонна бу илин эҥэрдэр улуустар бары харгыа суох холкутук куоракка киирэбитин ситиэхпитин наада. Билигин сыана түһэн наһаа үчүгэй буолла. Биһиги оҕолорбутун кытта хаса даҕаны куоракка киирэ сырыттыбыт, паркаҕа даҕаны иккитэ үстэ онньоон таҕыстыбыт диэн. Билигин буолла школьный баһаардар буолаллар, элбэх баа буолан киирэбитигэр өссө эбии иккилии үстүү ырбаахы атылаһан тахсыахпыт диэммит олус үөрэ олоробут. Ити вопростарга баһаалыста эппиэттээн махтал. Сөп. Наш телезритель спрашивает о том, что от ценовой политики регулировать должны государство, говорят. Как это и что, почему не регулируют? Про это вопрос. Ага. Давайте вот послушаем ага, от вас. Цена 1000 рублей, мы ее объяснили Госкомцен. Рекомендованная цена 800 тысяч у нас идет. Как бы запчасти все дорогие, все покупаем за рубежом, те же масла, фильтра, винты, маховики, свечки, ну как бы все обслуживание идет, покупаем за границей. Через 3-4 страны все везем, доставка 3-4 месяца идет. Соответственно, получается такая цена. Плюс подорожал бензин. Плюс у нас судоремонтные работы каждую весну. То есть каждый человек выполняет свою работу. Судоремонтник это делает, механик двигателем занимается и так далее, и так далее. Плюс стоянка судов зимняя. Это все же платить надо это. Угу. С этого получается у нас такая цена. Угу. Чем Николаевич, государство? Государство өттүнэн кэпсии буллахаттан биһиэхэ бу социально значимый именно маршруттарынан диэн манна биһи субсидия көрөн, программалар көрөн именно 2002 сылтан манна маннык көрө олоробут диэхпин баҕарабын. Манна буоллаана именно речной перевозка уонна авиаперевозкаларга речной перевозка туһунан кэпсии буллахаттан биһиэхэ сыл аайыттан 120 миллион, 130 миллион бар. Манна субсидия диэн именно бу уже, например, ыраах ытар улуустар нэһилиэктэргэ уонна улуустарга куттабыт. Манна курдук Янаҕа үчүгэй практика бар, Өлүөхмэ, Якутск, Ленск, Өлүөхмэ, например, маршруттар бааллар. Гынан баран бу сыллаахпыт биһиэхэ бюджеппит кыра буолан 38 эрэ миллионнаахпыт ол бу линияны оттон биһи паромный переправа рентабельный хатан бюджет хатан хайабакка олорор. Ото Дьокуускай Бэстээх инне хапсыбат диэн иккини иттэ Дьокуускай Бэстээх биһиэхэ хапсыбат. Манна бу конкуренция бар, рентабельный маршрут Улина Тергела манна только конкуренция өттүнэн үлэһэр тохтааппыт. Манна урук иккитинчи уһайталлаахха биһи сууттаа дьуппут УФАС УФАС органы кытта федеральный уполномоченный органы кытта Онно тотергал ол иһин ол бу направлениелер үлэлиэхтээхпит диэн. Госконтракт туһунан билин эмиэ кыратык кэпсээтилэр диэхэ. Оннуттан бюджекка эмиэ көрөргө үлэһэ дьыбыт. Билигин угуйукка барабыт, ол кэнтэ салгыы кэпсэтиэхпит, ыраатаман тэйэмэн бииргэ болуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа пиргүлэбитин салгыыбыт, биэдибит түмүктүүр түһүмэҕэ, онон баҕар этиилээх ыйтылаах буоларга тэрийэ хуруйа сылдьыаххытын сөп. Оттон бу барыбытын кэлиитэ долгутар боппуруоска бүгүн биһиги хоруйдары була хаты истэ олоробут, онон сэргээн көрүҥ. Оттон ити тохтолго барыах иннигэр биһиэхэ Василий Николаевич хоруйдаата, хыынаны кыайан контроллуур кыахпыт суох диэн. Аны биһиэхэ паромнай переправатыгар бу таһаҕас таһааҕына уонна хоту барар таһаҕастары таһааҕын биһиэхэ бу госрегулирование киирэр диэхэ тариф именно бу күннээхэ даже бу аллар аллар үһэ Ленаҕа эмиэ перевозкатын ылан турар диэхэ грузоперевозка пассажирскай перевозка туһунан кэпсии булаха бу переправаттан регулирование киирбэт. Оччоҕуна хата баарбыттара бэйэлэр гына тураллар. Дьон спрос предложение онно хобоон. Онно ол расход предприятие расходуттан турар була. Зырхан Николаевич, эйин истиэххэ. Бу буола турар быһымайгы тугу көрдөрдө? Төкенен тон кырдьык интэриэһинэй көстүү таҕыста. Биһиги инникитин даҕаны наука да өттүнэн, экономистар даҕаны, социологтар даҕаны бары бу вопроска төннөн кэлэн үөрэтиэхтэрэ дии саныыбын. Оннуттан этиллибит сыана икки бүктэн аллараа түһэрэ диэн бу соһуччу буолар. Онон манна айдаан диибит, норуот хамсааһына таҕыста диибит, онно мин санаабар бу сүлбалта чыһылаҕа Сулус компания үлэтин хаҕалыыр, аҕыстыы мөһө хаҕалыыр, анараа дьону Ленаводстрой сервис бидди тыынчаата сылдьаллар, оннуттан бу сүлбэһэттэ чыһылаҕа ыланнар бу Дьокуускай куоракка кэлэр дьон тохтуур, ону дьон тиийэр тугун бүөлэнэн хаалар. Биир улахана бастакы айдаан олуонна таххыбыта. Онно манна туох даҕаны омуктуһааһын да суох, туох да өттүнэн хайдааһын суох бу хаҥа хаҕалаабыт компанияны дьон норуот өйүүрүн биллэрбитэ. Ол иһин бу Сулус компания атын биэрэккэ баран дьоннору түһэрэр уонна таһар буолбута. Айдаан улахан төрүөтүмэ санаабар онтон тахсыбыта дии саныыбын. Уонна норуот бэйэтэ бу түспүт аҕыстыы мөһөөххө сылдьарын биллэрэн бу манна Сулус компанияттан эрэнэрин биллэрдэҕэ. Онон хүрбэ сэттэ чыһылаҕа биһиги бу причалга киирэммит эмиэ мунньахтаабыппыт. Онон мин бу транспортнай прокуратураҕа Артем Романовичка транспорт министерствотыгар Семен Николаевичка махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Икки өттүттэн киирэммит олус үчүгэйдик мунньахтааммыт бу Рукавишников тохтуур причалын арыйан хүрбэ аҕыс чыһылаттан бу күн бүгүҥҥэ дылы олонно тохтоон дьону тиийэ сылдьар. Онон түмэ санаабар билигин икки компания кэннэригэр тэҥ үлэлиир условия баар буолла. Оннуттан бэҕэһээ бэйэм өрүһү туораан кэлбитим. Икки компания кэннэригэр уочарат улахан. Оннуттан инникитин, отто биһиги бу илин эҥэрэр олохтоохторугар буолбакка бүтүн Саха сирин олохтоохторугар тыын боппуруос буолар. Оннуттан инникитин мин санаабар химмир муниципальнай тэрилтэ тэриллиэн наада дии саныыбын. Тоҕо этэргин манна биһиэхэҕэ ордук күһүн саас дьону тиэйиигэ сыанабыт балысхан буолар. Онон манна хайаан даҕаны бюджет өттүттэн көмө көрүллэн биһиэхэҕэ ити подушкалар ылылланнар дьону таһыыга сыана тутуутугар эмиэ үлэлэһиэ этибит диэн мин улахан баҕалаахпын. Очо хаҕалааһынар диэбит курдук да? Телефон бар студияҕа истиэххэйиҥ. Алло. Үтө кэһэнэн. Алло, здорово, Үтө кэһэнэн. Бобросскайтер мой эскребин. Ото тустук Сергей Владимиров хаамай хөптөөх дьиэ тугу дьыаланы көбүтэн хаамай үчүгэй хардыы оҥордо. Харахпытын аста. Күүспүтүгэр күүс эптэ, санаабытыгар санаа эптэ. Үрүҥ харахпытын өрө көрөр кэммит кэлбит эбит. Правовой нигилизм диэн термин баар. Ото биһи бары даҕаны правовой нигилизм дьоннору туохпутун юридическэй бэйэбит кыахпытын кыайан билбэккэбит маннык ото муна сылдьар дьоммут. Холобура, орто хамнаһы ини кыайан хатаан аахсыбаккабыт, ото бу маннык ити туохха олоробут, бүдүмүккэ олоробут. Ону буоллаҕына, өссө даача баран истэххэ ото бу маннык бу Сергей Владимировтааҕы холобурдарынан Сергей Владимиров дьон курдук дьоннор тахханнар отон аахсан үчүгэйдик сиэр быһыытынан кэпсэтэллэрэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Уонна депутаттарбыт хайдах да туохтара юридическэй өттүлэринэн подкованностара мөлтөх туйаһаныыбын. Оны суох тиийдэ. Өп, мактанабыт. Өрии халдьыбыккар биһигэр эллээ көрөөччүбүт Ирмалас кэрэбин эриэн ханаатын эттэ. Эттэ. Дальше. Вот он как быть, какие шаги? Ну, нужно убрать. И вот про цену тоже тоже вопросы имеются. Нужно убрать самое... Мы за здравую конкуренцию, да, мы готовы мы конкурировать с, и с ними, там, еще с кем-нибудь, там, без разницы, как бы. Но мы за честную конкуренцию. А у нас не, она не получилась честная, потому что со стороны бесявской стороны начали агитировать, идите на наше такси Саха, идите к нашим, идите к нашим, идите к нашим. Типа, нючем не идите. Вот в чем проблема. То есть это в этом разослось, грубо говоря. То есть мы ценовой политики вообще не боимся, по сути. Нам вот, ну, просто не можем на, на межрасовой нации, грубо говоря, конкурировать. Мы, то, что мы лицом не вышли, грубо говоря, все, и нас идите отсюда. Вот и все. Тинде кыдьы бастакы хаалааһыҥҥаттан провокациялар бааллар этэ. Провокатордар урут да бааллар, билигин да бааллар. Нэһилиэнньэ иһигэр хайдыһыны таһаарыы. Итинник олох хатаммат. Мен тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Омугунан арахсыылах наадата суох. Конечно. Чисто конкуренция буолла. Ол иһин буолла ити политическай туохха хонууга көһөрө сатааччыларга этиэхпин баҕарабын. Бу элбэх сыллаах күстээх тэрээһин үлэ диэн. Организационная работа. Да, а не политика это. Да, все правильно. Организационная үлэ, тэрээһин үлэ. Ити маан тоһоҕолоон эппитим дии. Мэ Хаҥалас улууһун баһылыга хаҕылаан, Башим көтөҕөн, Илин эҥэр улууһун баһылыктарын холбоон, уонна Илин эҥэр депутаттары кыттыһыннаран итиннэ үлэ бара турар. Вот. Онон биһиги доруобай конкуренция баар буолуохта хаамай туга диэн бу айанныыр киһиэхэ тугуй үс ирдэбил турар түргэнник куттала суохтук уонна удамыр сыанаҕа бу эбэни туорааһын диэн. То бу үйэ чиэппэрин тухары түргэнник куттала суохтук уонна урукку өттүгэр удамыр сыанаҕа бу перевозчик үлэлээн кэлбитэ. Ол гынан баран, хомойуох иһин ити инфляция баран, бу экономическай туох, онон сылтахтанан диэххэ наада, сыананы биллэрдик үрдэттилэр, чыпчаалга таһааран истилэр. Ити оһуоба күһүҥҥү уонна хааска өттүгэр. Онон ити улахан туох таҕыста. Дьон долгуйда таҕыста эпти. Онтон бу экономическое обоснованное диэн технология оннук агадык баран үлэлээн испиттэрэ буоллар итинник долгуйу тахсыахтаах этэ. Онон баһаҕа тэрилтэ киирэн конкуренцияны үөскэтэн технологияны түһэрбит олус үчүгэй. Дьон настроениета көтөҕүлүннэ, дьон хараҕа уоттанна уонна өссө төгүл тоһоҕолоон этэбин. Урукку курдук буолуо билигин уларыйыы таҕыста ити. Паром, онтон ити теплоход курдук билигин аны ити моторкаларга сааһылана эмиэ сыана өттүнэн барыа дии саныыбын. Оттон итеттибит хоту улуустаргар инник көрүллэр диэтибит вот эти. Оттон маннык туспа буоннук кыһалҕа вопрос тирээбитигэр холобура оннук биир ыараны барбылысты өттүттэн хайдаҕа киһи олохтуур ду хайдах ту инник көстүбэтэ буолуо да хайдаҕа. Оту туох телефон баарым бу, например, подушкалар туһунан межсезонье туһунан элбэх баай кэпсэтии буолла манна тырыгылы бу кыдьымах киирэригэр именно бу муус туурарыгар конечно манна ырык элбэх күүстээх үлэ диэхэ ыарахан үлэ диэхпин баҕарабын ону биирэ диэхпин баҕарабын бу например ол же Борис Алексеевич ту например олох күүскэ үлэлиир тыллар диэхэ ону таһынан бу дьон билбэтигэр например истибэтигэр кэсиэхэ оттон биир үчүгэй маннык көмөлөһөр туохтара диэн биһиэхэ например ол таҕас таһааныгар груз 200 таһааныгар хаһан даҕаны маннык турбатахтара диэхпин баҕарабын ол иһин оттотаргалы например бу уже например туора вакциналары ковид кэмигэр вакциналары кинилэр таһан олорбуттара например бу например барыта тохтоон турар кэмигэр заречный улуустартан манна анализтарын киллэрэһээҥҥэ вакциналары бу Леновод сервисте таһан олорбута например бу ыарахан кэмнэрбитигэр бу специальный военная операция кэмигэр контрактник уолаттар эмиэ таһарга туора маннык туора чэчиилээх оҕобут туохтарын эмиэ ким арааһаны ситуациялаах дьоннор бааллар була ол этэргэ дылы манна олох этэргэ дылы олох диэн баран иһэр була биир онно хаһан да турбатахтара диэн манна соҕотох эрэ буолбакка манна хас да киһи элбэх буолан лидер олор диэн этиэхпин баҕарабын онтон бу атын перевозчиктар кэлэллэрэ эмиэ оттон үчүгэй диэхпин баҕарабын тоҕо этэргэ дылы манна киһи талар буолар була манна барабын онно барабын диэн онно этэргэ дылы атын көрөн хайыр була үс мөһөөххө барабын да биэс мөһөөххө например бүгүннээхигэ бу раз этиэхпин баҕарабын бу үс мөһөөхту биэс мөһөөхту бу этэргэ дылы биир неделя буолуо дуу икки неделя буолуо дуу этэргэ дылы бу иһин биир туох ылата үчүгэй баҕайытык кэпсээтилэр дии например удорожание барда диэн санкциялар бааллар ол иһин бу иһин биир ылата туруоҕа диэн баар өттө мөһөөх дуу буолар дуу алта мөһөөх буолар дуу аҕыс мөһөөх буолар дуу оннук курдук буолуо диэн баар оттон государство өттүнэн көрөр буоллахха оттон манна. Биһи задача бүгүннээх оттон бу социально значимый именно маршруттарбытын онтукабытын эккирэтэн тиийиэхпин. Уонна хаҥа эмиэ скоростной суднолары киллэрээһиҥҥэ үлэлэһэр былааннаахпыт. Уже метеорбутун киллэрээһинэ Нижний Новгородтан. Уже Рукавишниковка эбии Московская один испыт үлэтэ үлэҕэ тахсыыта. Оччо, например, киһи уже биир Рукавишниковка буолбакка икки примерно маннык судно улахан суднолар баар буолат эмиэ этэргэ возможно баар буолла. Уонна пятницаҕа, например, субботаҕа киһи элбэх кыһыы баар кэмигэр, например, уже Валдай 45 бүтүн үлэтээһинэ. Бу күннээх оттон проблема бутин биһиэхэ билигин турфлоппутар эмиэ оттон хачы тиийбэтигэр оттон кыратык судоремоҥҥа дьон тиийбэтэ баар. Бу системный проблемалар бу именно өрүскэ үлэлиир дьоннору үөрэтээһин ол түнэн токуйдааммыт, например, уже оҕолорбутун маннык транспорт эйгэтигэр эмиэ үлээ киллэриэххэ сөп Именно ол направлениеттан эмиэ күүскэ үлэлиэхтээхпит Тон бэйэбит өттүнэн токуйдаахпыт. Уже морской академия Макаровкабыт баар, речной училищебыт баар, биһиэхэ манна тыһыынча күүс оҕо, например, речной училище үөрэнэ сылдьар, онтон уже судоводителлэрбит бааллар, Жатайскай техникуммут баар. Бу Жатайскай судоремонтный заводпут үлэлэ үлэҕэ киирэ турар. Барытыгар этэргэ дылы дьон тиийбэт диэбит ол иһин дьоннору маннык маннык профориентационнай үлэтинэн оҕолорго үөрэтэн ол туһунан ханыыр булаха конечно биһиги кыахтаах уонна күүстээх буолуохпут диэн тукуйбат. Көрөөччүбү кытары студия истиэххэйиҥ алло үтүгээнин. Алло. Алло. Үтүгээнин. Алло, здороволору. Үтүгээнин. А, мин бу Павловскайтан Сидорова Мария Петровна, я звоню. Я хотела вот тоже по поводу э, придания вот этой вот этой вот ну, такому событию, да, случившемуся, какой-то национальный оттенок. Я хочу сказать, что это вот совсем неправильно. Я сама живу в Заречье, и очень часто я работала в городе, работала в Тулагино, и очень часто ездила вот э, по, э, на лодках. И я вам точно скажу, э, это очень-очень бьет сильно по карману. Ага, я вот приезжала на субботу-воскресенье домой. Э, я ездила и по 3000 на этих, на Ирбисах. Я ездила с пересадками за 4000. Это, конечно, ужас. Ладно, я ездила на работу, а есть люди, которые... Я очень много их встречала, которые увезли больных. А, вообще даже еле-еле э, с этими тросточками, с, э, с костылями. Вообще ценовую политику никогда никто не регулировал. И, и, и сейчас вот, э, и, и, и это вот эм, такое, ну, возмущение в народе, оно и русские, и якуты, и буряты, и все, все, все заречье, которые вот ездит в город, в город-то делов много же у людей, а, необходимость большая приехать в город, особенно когда вот закрыта дорога, это что-то, недаром же вот люди ездят даже на машинах, жертвуя боятся же, что не дай бог лед провалится туда, и все равно ездят. Вот поэтому никакой национальной тут, национальной окраски в этом нет. Это действительно многие годы мы ездили. Ездили. Сколько лет я? Я работала 4 года в городе, ездила из деревни туда. Это мне до Бесяха доехать, а потом с Бесяха туда в город. Еще с города до Тулагина, например, доехать. Это что-то, конечно, было. Вот, так что национальной тут вообще никакой нету подоплеки. Действительно, то, что на этой стороне больше якутов живут, на, мо, мо, могут кто-нибудь-то может сказать, да, я лучше поеду со своими. Ну, конечно, свои – это те, которые снизили цену. Так что вот, давайте... мы очень рады, что у нас появилась такая компания, которая действительно хоть немного, ну, 500 рублей по сравнению с 1000, это вообще, конечно, прямо радостно. Мы за 1000 мы, туда-обратно в один конец ездили, а теперь туда-обратно можно приехать. Мы вообще перестали ездить даже на лодках. Это уже, уже у кого прямо самой крайней необходимости. Только на лодках ездили. Мы ездили на паромах. На пароме холодно, тепло. Ветер, дождь, мы на пароме ездили, чтобы ну, хоть как-то поменьше платить, но действительно туда 1000, обратно 1000, это накладно. Особенно для пенсионеров, для пожилых, для студентов. Ну, в основном для тех, кто ездит. Так что вот, ага, спасибо большое за внимание. Өп, Нөрүктээттен, Павловскайтан эрийэртилэр дии. Ага. Ну, Мин эбин этэбин да. Ага. Эрийбиккэ. Ага. Ну, вопрос задали вот. Дали, да? Ага. Ну, во-первых, есть Про цену, вот, где много детей, слишком по карману бьет. Есть Рукавишников, есть Валдай ходит. Но он не постоянно, но он ходит как бы. Есть мы. Кто хочет быстро, сел, приехал, уехал. Кто никуда не спешит, у кого с деньгами проблема, они едут на Рукавишники все. Все. Да, Сергей? Мин бэйэм илин эҥэр олохтоох буоллаҕым дьэ. Уонна уруккаттан оттон бу хыананы көрөбүт бэйэм ай хаста даҕаны айанныыбын күн нэдиэлэ аайы айанныыр киһи буоллаҕым дии. Уонна оттон хыана иһин биир хамсыы турара биллэр этэ. Онно саас ховору навигация хааланарга быйыл балтараа тыһыынча этэ хыана. Оттон тыһыынчаҕа түспүтэ ховора. Итинник хыл айанник буоллаҕа дии. Онно конечно бу тугу навигацияны тохтоппот тохторугар эмиэ махтал буола бу вот сервиска ховора биһи били илиҥе олохтоохторо олох круглогодично айны дьол буоллаҕа. Онтон ити хыананы туруораллар эмиэ хора подушка даҕаны хора хыаны ыараханара Билигин катер хыаната 9 миллион, уонна подушка кэнэ эмиэ 9 миллион хора. Уонна тан расстояние эмиэ почти оннук же курдук буолла. Уонна хыаната тэннэспэт хора. Билигин биир тыһыынча айанныы дьыппыт, кыһын 2 тыһыынча, 3 тыһыынча, 5 тыһыынча буола турар хора. Итиннэ эмиэ хора туохтар бааллар. Тан үөрэттэххинэ туохтар бааллар. Таххан иһэллэр. Ону дьон просто вынуждены уонна кыһалҕалаах буоланнар айанныылара тиийэллэр буоллаҕа. Кыһалҕалаах дьоннор буолара. Ото этэллэр дии туох диэн бензин гына түрдээт, хапчаас гына түрдээт, ол иһин гына түрдэттибит дииллэр дии. Инньэн бу холобура бу эйгэ киирэн баран ону өйдөөт хайдах Оттон, конечно, ыарахан. Хора бии билин бес мээхэ ми үлэлиирбит бэйэбит эмиэтэн кырдык былааннаабыт туохпут туох буолла түстэҕэ дьаһанабыт. Аҕыс мээхэ диэн былааннан киирбиппит, оны билин бести мээхэ сүүрэ дьабыт. Онтон этэргэ дылы ити эттим маҕан эппитим курдук дьон хырыыта элбээтэ. Онон эрэ тэнниһэр курдук буолан таххабыт. Вот. Инник курдук онно. Инникити хайдах көрөҕүн холобура бу маны? Алгы отун бирге тутуһан үлэлиир буоллаххыт. А, тун хим бир бирге тутуһан үлэлиир буоллаҕа. Хим бир урукаттан бар тэрилтэ хора хүбэччэ хала бэйэм кыра дэхпиттэн өйдүүттэриттэн буоллаҕа. Онна тун хим бир биир туруоппут яныгын кинилэр бу үлэлиэхтэрэ биһи үлэлиэхпит. Норуот бэйэтэ кэлэн хора этэр киһи Яндекс такси, Индрайвер такси заказтыбын диэн курдук буоллаҕа. Хайатын талан ылар, онно айанныыр диэн курдук. Онно. Евгений Петрович, вас послушаем. Угу. Ну вот про цены тоже остановиться. Дальше как быть? Надо все равно поднимать цену. Угу. Ну какие шаги, что? Не знаю, но мы все равно еще не раз, я думаю, встретимся с ребятами, посидим, обсудим. Как бы, Желательно, чем быстрее, тем Да, чем быстрее, тем лучше, потому что... Еще раз переговорить и поставить на этим точку. И честно конкурировать. Ну, в общественной палате участвовали же, да? Да. Ага. На совещании. Да. И к какому выводу пришли? Ну, со всех сторон были. В основном мы просто поговорили, но саму суть не решили ничего. То есть не по ценовой политике, грубо говоря, там как дальше работать, межнациональный вот этот рост, то, что там и бегают агитаторы, как бы, я думаю, их надо по-любому найти и привлечь к ответственности. Желательно публично, чтобы люди знали, что так нельзя так делать. Да, да. Захар Николаевич. Ну, я вчера был, тоже переправлялся. В Нижнем Бестяхе есть, ну, очередь большая, да? Да, да. И у вас, и в компании «Сулус», и там я не видел никакой национального вопроса. Там и там стоит народ, просто все хотят быстро переправиться. Вот в чем вопрос. И вообще никакой, вот вы говорите тоже о честной конкуренции, да? Да. Если бы не перекрыли бы вот причал, где останавливается Где хотя бы одна рукавичники, фотография, что мы перекрыли? Ну, Цепи там, как они говорят, где это все? Ну, там же Ну, нет, стоял ну, ну, нет, нет. Мы стояли там, допустим, с Лена Транса стоял, Тигр, Это их причал идет, грубо говоря. Там такого ничего нету, там никто не... Мы стояли своих, ждали своих пассажиров. То есть по 1000 рублей мы стояли и ну, факт, ждали. Факт то, что вот ну, факт то, что говорить все, что угодно можно, но видео факта, ни цепей и старых лодок я там не не думаю, было. что есть где-то вот именно в этом вопросе какой-то национальный вопрос, а именно вот действительно вопрос здоровой конкуренции, чтобы оба компании, и те компании, и рукавичников, да, все работали нормально. И думаю, ну вот по ценовой политике, наверное, в этом году, ну в этом сезоне вы обязаны держать. Было 300, и вы должны навигацию закончить за 30, а компания «Сулус» за 500. Ну, а в следующем году это как будет, это уже... Нет, у нас там была акция 300. Акция мы, была. мы кинули объявление, у нас акция. И мы не так, что взяли, там, мы посидели, посовещались, подумали, провести аналитику пассажиров и так далее, как вот все будет. Ну, акцию надо держать. Люди Почему? просто не понимают, было 1000 и стало 300, да? Оказывается, можно за 300 переправиться. Можно месяц еще поездить, и все закроется. Потому что нам не на что будет обслуживать катера. И на судоремонт тоже ничего не будет. Ну, это ваш вопрос. Угу. Артур Иванович. Угу. Ото бу маннык түгэни отон барыта хонтуруолга тута сылдьар буоллаҕыт. Хайдаҕый. Барытын көрөн, үөрэтэн, хонтуруолга тутан олоробут. Бу сыанатын этэр буоллаххына, бу госрегулирование диэн баар. Бу манна буоллаҕына бу Ленавод сервис тэрилтэ бу кини иһигэр ити эппитим курдук 12 предприниматель урбаанньыт баар. Ити Ленавод сервиска билиҥҥэ дылы туох даҕаны господдержка суоҕа ол аата субсидия кинилэргэ көрүллүбэт. Ол иһин буоллаҕына кинилэр баҕарбыт бэйэлэрэ учуоттаан туран ити расходтарын учуоттаан туран этэр ылар айаннылар, ону биһи хайдах даҕаны ирдиир кыахпыт суох. Өскөтүн государство өттүттэн субсидия бериллэн, ол харчы кинилэргэ тиийбит эбит буоллар, оччоҕуна биһи уже ону хонтуруоллуо этибит. Так бу бары сөпкө этэллэр, манна чахчы улахан бу туох национальный краскалаах улахан туохтааны айдаан өттүттэн суох бу билиҥҥи өттүгэр онтон ити этэллэр де бу Ленавод сервис представителлэрэ олонно буллаан ити частный случай диэххэ ити завалалар диэн буотах сорох дьоннор онно миэхэ ити ол туохтар бааллар видеозаписьтер да бааллар ол материаллар кэлбиттэрэ биһиэхэ онно холочук туруктаах дьон оннук дьоннору айматаллар баларга барыман баларга барын диэн ону ол ону буоллан этэллэр ити туох национальный краскалаах диэн оннуттан бу дьуктааттар өттөрүттэн баһылыктар өттөрүттэн эмиэ поддержка барбытыгар буоллаҕына кинилэр туох диэн саныыллар бу биһигини урут поддержкалаабаттар этэ онтон билигин бу хаҥа кэлбит компанияны поддержкалыыбыт диэн ол иһин буоллаҕына дэрэ оннук курдук саныыллар а так вот биһи өттүттэн көрдөххүнэ биһи ирдэбилбит боростой национальный краскалаах оннук айдаан таххыһыахтаах дьон эчэйиэхтаах онно буллааны быһылаан происшествие буолуохтаах транспортная безопасность диэн сокуон бар ол ирдэбили тутуһуллуохтаах ол онно ол кэһиитэ бар буллаҕына биһиэхэ буллаҕына как бы биһи арарбаппыт уруккулар хаҥалар хахалар нуучалар диэн арарбакка объективно барытын көрөбүт сыаналыыбыт онно сокуон кэһиитэ бар буоллаҕына онно үлэлиибит биһи Тут проверка же была, где бэрэбиэркэ буолбута. Вот Артем Романович говорит, что ну, туох элбэх киһини таһаллар диэн дии. Да. Перегруз на судне бывает. Вот проверка выявила, да? Ага, про это, пожалуйста. Про это вот слишком много людей набирают. Ну, бывает, но как бы люди бывает заходят и не хотят выходить оттуда. Говорят, нам срочно надо, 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 и все как бы. И без разницы. Ну, как бы мы стараемся отсеивать в любом случае. Угу. Пожалуйста. Ага. Сергей Григорьевич. Бэйэни уолла туох диэн этээригин. Барым диэбит. Бу бэрэдэктээһиҥҥэ дьон киирдин таххытын бэрэдэктээһиҥҥэ холобур ол ким эрэ кэлэн онно барын манна барын диэн кэтэспэккэ указателлар бар буолуохтаахтар. Бу дьоннор уже миэстэлэрин булан тураллар ким ханна сүөкэнэрэ, ким ханна тиксэрэ биллэр. Онно бэйэлэрин тэрилтэлэрин указателин туруоран баран олороллор. Чэ ким да онно туранар ыйа турбат баапты. Чэ биир проблема суох буолан хаалла. Тэрээһин дальше барыахха надо. Уонна дальше реклама надо. Услуга тупсуон надо. Дьону быдьайахтарын надо. Качествонан. Үчүгэй качестволаах услуганан бу кырдьаҕастары урут киллэрэн инвалидтарга туора киирэр миэстэни оҥорон кыра оҕолор буоллаҕына сыаналарын түһэрэн инник наардаан дьон нэһилиэнньэ араҥатын наардаан маннык качество тупсут үлэ качествотын услуга тупсут үлэлиэхтэрин надо. Оччо дьон талар буолла. Дьон талан сылдьар отчуот. Иннэ бу күн буддьаһыыта киһи талытынан барыахтаах, нэһилиэнньэ талытынан. Ким даҕаны ыйан биэрбэт, ким да олорон холочук да хайдах да киһи ону кэпсии олорбот гына киһи кэллэ бэйэтэ көрөн мин маны ыксаатахпына манан барар эбиппин, холку буоллахпына манан барар эбиппин диэн барар. Онтон ити Рукавишников кини буоллаҕына эмиэ эрэйдээх этэ. Тоҕо диэтэххэ кини РЖД-ны кытта договорда. Это трансферное судно было. Ол иһин буолла бириэмэтэ эрэйдээх. Уонна буоллаҕына ол хороҕо буоллаҕына анараа дьоно билиэттээх дьоно. Онно киирэн сразу олорон кээспэккэ бу. Ону итиннэ эмиэ туохтаан баһаран биэриэххэ наада холобур ол тоҕо кини сыаната чэпчэкитэ уонна тоҕо кини итинник үлэлиирэ. Ити ити охсор эбит. Анараа төлөөбүт дьон да сыаналар охсуо диир. Кини барытын төлөтөхтөр дии трансферын. Ол иһин ити сыаната атын. Ити биир. Тугун этиэм этэ би бу бүгүн общественная палата үрдэккин күүскэ ырыттыбыт вопрос. Хайа баҕарар өттүттэн араанай өттүттэн көрдүбүт. Ити бастаан сразу национальный вопрос туруорбуттара. Онно эмиэ эппиэттээппит, оннук табыллыбат диэн. Биир кириэхпититтэн ыла четверть быһа этибит. Бу эһиги сыһан линиянан баран маны туох да политическай туох суох диэн. Онон буолла манна эһи үлэни-хамнаһы тэрээһини уонна бу конкуренцияны сайыннаран бу үчүгэй эйэлээх здоровай климаты тэрийэн үлэлиэххэ наада. Өп, махтанабыт. Бүгүн кэлэттэн бу барыбытын долгутар вопроска кыттыгар благодарим за участие, что подошли и обсудили. Ну, это, этот вопрос всех волнует, поэтому дальше в одно мнение сойдетесь ага, и мирно, дружно будем работать. Да, мы за честную конкуренцию. Ради населения, главное. Население, да, и безопасность. Күндү көрөөччүлэр, манан биэриибитин түмүктүүбүт, сэргээн көрбүткүтүгэр махтал, көрсүөххэ диэри.